Ma langue a fourché, ce n'est pas 39, mais bien 29, le Finistère. À tous, chers auditeurs et auditrices, nous voilà partis pour une heure de polyphonie en chanson française, bien sûr. Et je prendrai bien le pari que vous allez chanter à peu près durant toute l'émission. Qu'est-ce qui me fait dire ça? Eh bien, tout simplement parce qu'aujourd'hui, des tubes, rien que des tubes, et de toutes les époques. Comme ça, chacun va y trouver son compte, tout du moins, je l'espère. Et on va commencer par une toute jeune artiste belge, mais que vous connaissez si vous êtes des habitués de l'émission The Voice, puisqu'elle a été finaliste de la saison 2021 à l'âge de 22 ans. Son coach, qui n'était autre que Vianney, et avec qui elle a noué une belle complicité, lui a écrit une chanson décrivant avec exaltation l'envie de se battre pour ses rêves. Finalement, elle a bien eu raison, puisque ça lui réussit. Et ce titre qui a lancé sa carrière, bien sûr, c'est Et bam, et c'est ce qu'on écoute tout de suite. Thank you.
profiter du beau timbre rauque et puissant de Mentissa en personne et avec son coach Vianney. Tous les deux, ils chantent un très grand succès d'une autre artiste belge, Fabienne De Mal, mais que vous connaissez mieux sous le nom de Axelle Red, et oui, c'est elle. Et en 1999, elle nous chantait « Parce que c'est toi », et c'est ce qu'interprète tout de suite Mentissa avec Vianney. Si tu crois un jour que je te laisserai tomber pour un détail, pour une futilité, n'aie pas peur, je saurai bien faire la différence. Si tu crains un jour je te laisserai faner la fin de l'été, un mauvais cap à passer, n'aie pas peur, personne d'autre pourrait si facilement te remplacer. Oh, oh non, pas toi, vraiment pas toi, parce que c'est toi le seul à qui je peux dire qu'avec toi je n'ai plus peur de vieillir, parce que c'est toi. Rien que pour ça, parce que j'avoue je suis pas non plus tenté de rester seul dans un monde insensé. Si tu crois un jour que tout est à refaire, qu'il faut changer, on était si bien naguère, n'aie pas peur, je veux pas tout compliquer. Pourquoi se fatiguer? Et commence pas à te cacher pour moi. Oh, oh non, je te connais trop bien pour ça. Je connais par cœur ton visage, tes désirs, ces endroits de ton corps qui me disent encore. Parce que nous, c'est fort. Parce que c'est toi, j'oserais tout affronter. Et c'est toi à qui je pourrais pardonner. Parce que c'est toi. Rien que pour ça. Parce que c'est toi, je voudrais un jour un enfant. Et non pas parce que c'est le moment. Parce que c'est toi. Je veux te voir dedans. Je verrai dans ses yeux tous ses petits défauts. Parce que parfait n'est plus mon créneau. Parce que c'est toi. Parce que c'est toi le seul à qui je peux dire qu'avec toi je n'ai plus peur de vieillir. Parce que c'est toi. Rien que pour ça. Très belle version acoustique qui met vraiment en valeur les deux magnifiques voix qui, elles, subliment la polyphonie. Passons maintenant à un autre artiste francophone, mais suisse cette fois, en la personne de Stéphane Escher, avec son plus gros succès. En effet, ce titre, vendu à 240 000 exemplaires, est resté 22 semaines au top 50. Eh bien, ce titre, il a été écrit par Philippe Djian pendant la guerre du Golfe, et c'est bien sûr Déjeuner en paix. J'abandonne sur une chaise le journal du matin. Les nouvelles sont mauvaises d'où qu'elles viennent. J'attends qu'elles s'éveillent et qu'elles se lèvent enfin. Je souffle sur les braises. C'est quoi, je...
l'émission spéciale tube sans évoquer le répertoire de Francis Cabrel, bien entendu, tant il en a enregistré. Et comme il y a vraiment l'embarras du choix, je dois vous avouer que j'ai choisi un de mes préférés. Non seulement j'aime beaucoup la version originale, mais je trouve que l'arrangement que vous allez entendre sublime vraiment le texte. D'ailleurs, dans cet arrangement, vous entendrez une allusion à une des chansons de l'idole de Francis Cabrel, Bob Dylan, avec le titre Knocking on Heaven's Door, qu'on a entendu le mois dernier dans le spécial rock, et qui évoque ce moment entre la vie et la mort qui fait écho à la situation du taureau. Ah oui, je viens de vous parler de taureau, donc vous avez compris qu'on va écouter La Corrida. Thank you.
on était en 1994 et on arrive 2 ans plus tard avec un autre incontournable de la chanson française. Le titre à venir est un prénom, mais vous me direz, il y en a quelques-uns des prénoms qui ont servi de titre à des chansons. Celui-là a traversé les générations, mais il a connu un record en 1998, soit 2 ans après la sortie de la chanson. Est-ce un hasard ? Franchement, je ne crois pas. Eh bien, cette année-là, figurez-vous que 4263 petites filles ont été prénommées Lucie. C'est ce qu'on écoute tout de suite. Remonter dans le temps pour arriver en 1961 avec un artiste disparu en 2018 à l'âge de 94 ans. Les spécialistes des dates auront deviné qu'il s'agit de Charles Aznavour, mais là aussi beaucoup de gros succès. Bien que ce soit son 7e album, c'est quand même le premier gros succès emblématique de l'artiste que nous allons écouter. Il nous présente de manière humoristique, ironique et désabusée la vie d'artiste et ses rêves de carrière au sommet. Pas besoin de vous en dire plus, vous avez compris qu'on va écouter « Je me voyais déjà ». Et à décider à employer la vie.
reste à peu près à la même époque puisque nous voilà en 1962 avec un immense artiste belge en la personne de Jacques Brel. Là encore, il y a l'embarras du choix, mais je dois vous avouer que je n'ai pas beaucoup hésité. Là aussi, j'aurais pu choisir un prénom car c'est sur ce même album que l'on peut trouver Mathilde. Mais j'ai opté pour un pays, le sien, qu'il nous présente si bien, ce fameux plat pays. Je vous propose maintenant de revenir à quelque chose de plus calme avec un guimauve singer, comme il se décrit lui-même dans sa chanson « My Song of You ». Eh ben oui, le voilà, Laurent Voulzy. Impossible de passer à côté, vous commencez à me connaître. Pour la douceur,
c'est la sublime voix de Yael Naïm qui interprète cette jolie ballade et vous emmène sous le soleil des Antilles. Bien sûr, embarquement immédiat pour Belle-Île en mer, Marie-Galante et les autres îles. Belle-Île en mer, Marie-Galante, Saint-Vincent, loin Singapour, c'est mou, c'est lent. Vous, c'est l'eau qui vous sépare et vous laisse à part. Moi, les souvenirs d'enfance en France, violents. Manque d'indulgence par des différences que j'ai. Café léger, les mélanger, séparer petit enfant. Tout comme vous, je connais ce sentiment de solitude. Belle-Île en mer, Marie-Galante, Saint-Vincent, loin Singapour, c'est mou, c'est lent. Vous, c'est l'eau qui vous sépare et vous laisse à part. Laisse tout seul en mer, corsaire, sur terre, un peu solitaire, l'amour je voyais passer. Ohé, ohé, je voyais passer, séparé petit enfant. Connais ce sentiment de solitude et d'isolement. Belle-Île en mer, Marie-Galante, Saint-Vincent, loin Singapour. Notre voyage, ça va être moins exotique certes, mais c'est une très belle région dans laquelle je vous emmène avec un titre des Innocents. C'est quand même une forme de bout du monde, puisque selon l'étymologie, on va là où la terre se finit. Le département 39 qui est, eh oui, le Finistère. Mais le titre exact de la chanson, c'est l'autre Finistère. Oups, ma langue a fourché, ce n'est pas 39 mais bien 29 le Finistère. Sous la bouche, je t'emmène dans les villes en main.
Maintenant un tube parmi les tubes, puisque vendu à 500 000 exemplaires, le single est certifié disque d'or et reste classé 25 semaines au top 50. On est alors en 1985 quand apparaît un jeune homme de 23 ans qui fait chavirer beaucoup de jeunes filles de l'époque. Cet artiste multitâche, puisqu'il est aussi acteur, c'est Marc Lavoine. Et son premier gros succès, vous l'avez deviné, c'est bien sûr « Elle a les yeux revolver ». Complet d'univers avec une chanson de Louis Chédid. Et même si vous vous dites que vous ne connaissez pas très bien son répertoire, je vous assure que vous connaissez forcément le titre qui va suivre. Même si cette chanson est sortie en 1978, elle est encore malheureusement d'actualité.
Je dis malheureusement car derrière une musique enjouée et un refrain qui vous trotte dans la tête comme quelque chose de drôle, c'est bien loin d'être le cas. En effet, dans ses paroles, Louis Chédid dénonce la bêtise humaine dans le titre que vous avez peut-être connu, « T'as beau pas être beau ». Y'a des colorants pas marrants, du mazout dans les océans, ouais, des trucs bizarres dans nos assiettes. Pauvre beefsteak, la petite Juliette et son Roméo tourne à poil dans les films porno. Y'a pas plus d'amour sur pellicule que fin sous le bitume. T'as beau pas être beau, oh, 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 mon le cinglé, hey, j'te dans la peau, oh, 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 j't'aime, t'aime, t'aime. Y'en a qui dégainent leur pétard pour une poignée de nana. Y'a des bombards et des bombaches, ouais, qui jouent à cache-cache. Y'a le KGB, y'a la CIA, le gros Idi Amin Dada, du sang à la une des gazelles, pauvre planète. Oh, t'as beau pas être beau, oh, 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 bon le cinglé, hey, j't'ai dans la peau, oh, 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 oui j't'ai ta tête. Faut dire qu'il y a quand même des mecs ont du soleil, j'aime, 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 dans la tête, j'aime, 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 sur ma planète, j'aime, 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 le mec qui pense pas, j'aime, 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 que si chacun pour soi, j'aime, j'aime, qui se tend les bras, j'aime, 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 sur ma terre à moi, j'aime, j'aime, j'aime. T'as beau pas être beau, oh, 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 on le cinglé, hey, j'étais dans la peau, oh, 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 je t'aime même d'un bout, t'as beau pas être beau, oh, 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 on le cinglé, hey, j'étais dans la peau, oh, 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 je t'aime même d'un bout. Cinglé, j'étais dans la peau, wow, j't'ai dans la peau, t'as beau pas être beau, mon de cinglé, j'étais dans la peau, wow, j't'ai dans la peau, j't'ai mis des paroles. Allez, encore une chanson engagée, mais cette fois pour dénoncer l'industrialisation de l'éducation ou encore la fermeture de certaines écoles rurales. C'est celui qu'on appelle parfois l'héritier de Renault qui s'y est employé. C'est après avoir reçu un message d'un instituteur d'un petit village près du Crotoy dans la Somme que Gauvin Serre a écrit son premier gros succès, sorti en 2018. Vous vous souvenez forcément de cette chanson « Les oubliés ». Devant le portail vert de son école primaire, on le reconnaît tout de suite. Toujours la même dégaine avec son pull en laine, on sait qu'il est un style. Il pleure la fermeture à la rentrée future de ses deux dernières classes. Il paraît que le motif c'est le manque d'effectifs, mais on sait bien ce qui se passe. On est les oubliés, la campagne les paumés, les trop loin de Paris, le cadet de leurs soucis.
à vouloir recouper les cantons d'à côté en 30 élèves par salle. Cette même philosophie qui transforme le pays en un centre commercial. Ça leur a pas suffi qu'on ait plus d'épicerie, que les médecins se fassent la malle. Y a plus personne en ville que les banques qui brillent dans la rue principale. On est les oubliés, la campagne les paumés, les trop loin de Paris, le cadet leurs soucis. Qu'il est triste le patelin avec tous ses ronds-points qui font tourner les têtes. Qu'il est triste le préau sans le cri des marmots, les ballons dans les fenêtres. Même la petite boulangère se demande ce qu'elle va faire de ces bombes qui collent. Même la voisine d'en face, la peur, ça l'angoisse, ce silence dans les corps. On est les oubliés. Quand dans les plus hautes sphères couloirs du ministère, les élèves sont des chiffres. Il y a des gens sur le terrain, de la craie dans les mains qu'on prend pour des sous-fifres. Ceux qui ferment les écoles, les cravates et les cols sont bien souvent de ceux. Ceux qui ne verront jamais, ni de loin ni de près, un enfant dans les yeux. On est les oubliés, la campagne est paumée. Mais trop loin de Paris, le cadet de la souci. On est troisième couteau, dernière part du gâteau. La campagne est paumée, on est les oubliés. Devant le portail vert de son école primaire, il y a l'instit du village. Toute sa vie des gamins, leur construire un lendemain, il doit tourner la page. On est les oubliés. Vous avez reconnu à l'interprétation les voix de Gauvin Serre, bien sûr, mais aussi celles du membre du groupe Trio. Eh bien, puisqu'ils sont là, on va rester avec eux, enfin, avec une de leurs chansons plus exactement. Là encore, même si vous ne les connaissez pas bien, vous avez déjà entendu ce titre à de nombreuses reprises en 2005, puisque ça a été, on peut le dire, une sorte d'hymne de la rentrée de cette année-là, bien que la chanson soit sortie depuis 1998. Cet hommage à la nature s'intitule « L'hymne de nos campagnes ». Je te fais des dédicaces, ce poème.
comment consacrer une émission au plus grand succès de la chanson française sans passer par la case Jean-Jacques Goldman, évidemment. Je vous emmène en 1982 avec un extrait de son deuxième album. Pas besoin de vous la présenter, cette chanson, vous la connaissez quasiment par cœur. Et c'est Emmanuel Moire qui, accompagné d'un chœur de plus de 2000 chanteurs, vous interprète « Quand la musique est bonne ». J'ai trop saigné sur les Gibson, j'ai trop rôdé dans les Tobacco Road. Y'a plus que les caisses qui me résonnent, et quand je me casse, je voyage toujours en fraude. Des champs de coton dans ma mémoire, trois notes de blues et un peu d'amour noir. Quand je suis trop court, quand je suis trop tard, c'est un recours pour une autre histoire. Quand la musique est bonne, quand la musique donne, quand la musique sonne, sonne, quand elle ne triche pas, quand la musique est bonne, quand la musique donne, quand la musique sonne, sonne, quand elle dit de mes pas. D'amour, j'ai pas le temps, j'ai plus d'humour, je sais pas d'où vient le vent. J'ai plus qu'un clou, une étincelle, des trucs en plomb qui me brisent les ailes. Un peu de swing, un peu du ping, pas mal de feeling et de décibels. C'est pas lucide, c'est pas la nuit, mais ça suffit pour se faire. Quand la musique sonne, quand la musique donne, sonne, quand elle ne triche pas. Quand la musique est bonne, quand la musique donne, quand la musique sonne, sonne, quand elle dit de mes pas. À vous proposer, mais l'heure se termine et oui, c'est déjà le moment de nous quitter. Mais pas de panique, on se retrouvera la prochaine fois, ce sera le jeudi 14 mars. En attendant, je vous souhaite une très belle soirée, je vous embrasse, bye bye.